وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة. С чтения священного Корана начинается долгожданное событие для жителей села Янди – открытие медресе. Всего потребовалось 9 месяцев, чтобы возвести учебное заведение. На его открытие собрались местные жители и гости, старейшины, религиозные деятели, в их числе и доктор шариатских наук Асват Хариханов. خيشورة شيري بيستقاتشلز لا تحدو زينك بيستقاتشلز ديريك عالم سن جشتر دي وخشتو على دوخ بيرك دو يرتاح متعلم خلار دوخ بيرك دو يرتاح علم عام وش خلار دحي وش خلار اتسحيخش اتسعاميش نيغ يرتو او يشغل اخ خير دول هم نيغ يرتر حقاچن دول تيجر ديخر دا ديشغل تيجر نا حبالو بيشغل تون شي يرتاح شا عشولش متع شي كوباح. Все присутствующие совершили совместное дуа. После, перерезав красную ленточку, гости осмотрели медресе изнутри. Для будущих мюридов здесь созданы все необходимые условия. В каждом из 6 кабинетов смогут обучаться по 20 человек. Медресе носит имя великого ученого Яхьи бин Шараф ан-Навави. Чтобы получить бесценные религиозные знания, на занятия уже записались местные ребята. Некоторые планируют стать в будущем имамами, другие же преподавателями в религиозных школах. الحجر الحي لنا جو خاصة يعتدق معهن قذيق قاعد جون قز شيخاني جنات دريس قز سجمل عدين تسين ديشلوش عين عاملوش خوي شي عين عاملوش قزوين ورثة إسلامسكي داشش بيش عامو قناش عامو وين مغارة أجر دزو حدولسول هم هدو أجا خن بوسوب دنيا أجر يزخن يا قرا عيلمش ناجينش كحبوق إذا علم عام واشياق شول خنا أجر يزوه يول شول خن يقيس لقاتون ديرة تغنا تعديل قنا يتمسا حق يرتاح حيوالش يق حجريو دقو شو بيشان عام دمتكيو لقا قزح قنا اشتا بصوبجنا دقو اشنا وقدي اشتا حيوكش حيلانيور توج الله دالا الحجر يش. Здание медресе двухэтажное. Первый этаж для мужчин, второй для женщин. Построено оно по инициативе и на средства жителей села. Преподавать здесь будут выпускники Российского исламского университета имени Кунта Хаджи. الله ده الخزي اللي يقول أقيق قميل حاجة نوش وسجنا دقوتنا داق لا حال دي حال متجيرة الله ده لا شيخ خاص خلبوش بالقخيت ما مضوغ القدرية. В честь открытия медресе собравшиеся прочитали мавлид. Медресе находится на территории центральной мечети села Янди. Около 500 мюридов смогут проходить здесь обучение одновременно, а после подать документы сразу на второй курс Российского исламского университета имени Кунта Хаджи. Седа Хасиева, Моусар Даудов, Ислам Или Султанов. Неделя.